Kigin ni, October 19. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Kolose a lian 3, a neu 17, a neu 23 pan 24. Pasian nasem bangin kingaihsun unla, nasep peuhpeuh uh lungsim takpi tawh lawpin sem un. Kolose a lian 3, a neu 23. Thungai mi khat. Basketball kidemna ah Denver Awging cih team a pastor Kelly Spelleris pen a awging ngaihluatna tawh minthang deuh hi. Maih pan awlianpi tawh pai ni a cih pen a phuala en mi a tula sim, TV pana en a ngai, a awna sim om hi. Tuate in awlianpi neipa Kelly pen 2022 ciang All Star Game PA announcer, thutangko siam pen cih vawh dinga a kisehteh kithukimin mipi lakah kitangko hi. Ama genna ah mipite tua tualpi tawh bangci kimaingapsak ding cih thei ing ci hi. A aw zatsiamna pen Pasian min phat nadingin zang hi. Aman ka nasep khempeuh pen thungai khat ading ci hi. Paul in Kolose pawlpite kiangah tua dan tatzia nam bulphuh dingin tha pia hi. Pawlpi mite in Khrist pen Pasian ahihna le a thuneihna tawh kisai a nuntakna sung uh ah muanlahna lutsak kha uh hi. Paul in tua sangin na kampauna, na gamtatnate khempeuh uh ah Topa Jesu hangin Pa Pasian tungah lungdam kohna in Jesu min paulamin na hih ding uh hi ci hi. Tua banah mite nasem bangin kingaihsun loin Pasian nasem bangin kingaihsun unla, nasep peuhpeuh uh lungsim takpi tawh lawpin sem un ci hi. Paul thugen mah siksanin pastor khat hihna tawh Kelly in kei ngimna zong tua bangmah hi. Thutangkona cih pen Khrist thu mi lunglut theih nading ci hi. Pasian ading eite nasepkhiat ding pen thungaipa khat adingin a zaknop a muhnop hi ding hi. Na nasep na kalsuanna ah bang bulphuh ding na hiam? Pasian ading nasepna in na muhna hong bangci laihsak hiam? Jesu aw, ka nasepna hangin ka lungdam. Nang ading beka sem ka hih nading tha hong pia in. Amen.